ขออนุญาตคำถามแรกเลยนะคะให้พูดถึงภาพรวมของ Harman Professional Solution ค่ะรวมถึงผลิตภัณฑ์หลายๆแบรนด์ภายใต้ Harman นะคะ So we want you to give us an overview of the Harman Professional Solutions and also its wide range of brand under the Harman groups. Sure. First of all, listen, I want to say thank you for having us here, and really I want to say thank you to our partners, Mahajak. That has been a 40-plus year relationship and many, many years ahead. So I just want to say thank you to everyone. In terms of our business, Harman as a company is about $8 billion company. We're about 30,000 employees globally. And Harman Professional Solutions is one of the 4 divisions within Harman. Harman Professional Solutions really looks at audio, video, lighting and control as a part of our entire portfolio. And we are the only providers in the world that actually bring all 4 of these together, and that's part of our strategy of where we are headed towards. As we look at a variety of brands, we have about 11 brands that come into the portfolio. AMX, for example, video control. We look at Martin as a lighting brand. We have Crown, BSS, JBL, just to name a few. And our focus has really been about bringing these brands together to create an integrated solution for a customer. And that's been a big focus for us. ครับผมก็ต้องขอบคุณนะครับสื่อทุกท่านที่อยู่ที่นี่วันนี้นะครับHarman กับมหาจักรเนี่ยมีความร่วมมือความสัมพันธ์ที่ดีกันมากว่า 40 ปีนะครับแล้วก็จะเติบโตไปด้วยกันต่อไปนะครับHarman Group เองนะครับมีบริษัทมีมูลค่าประมาณ 8,000 ล้านUS ดอลลาร์นะครับHarman Professional เป็น1 ใน 4นะครับเซกเมนต์ของ Harman Group เองนะครับที่มีสินค้าครอบคลุมทั้งงาน Audio Visual งาน Lighting และก็ Control นะครับยกตัวอย่างเช่น AMX นะครับที่ดูแลเรื่องระบบ Control ระบบภาพเสียงไฟนะครับรวมถึงMartin ที่เป็น Lighting ไม่ว่าจะเป็น BSS, PBX, Cloud หรือ JBL เองที่ดูงานเรื่อง Audio นะครับเป้าหมายสำคัญของ Harman Professional นะครับคือรวมทุกแบรนด์นะครับให้เกิดโซลูชันสำหรับกลุ่มลูกค้ากลุ่มอินทิเกเตอร์ให้สามารถสร้างโซลูชันให้กับลูกค้าได้ต่อไปครับค่ะคำถามที่2นะคะขอพูดถึงแพลนของ Harman นะคะที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยในปีหน้ามีความเกี่ยวโยงกับมหาจักรยังไงคะ So could you tell us about the Harman's plan that are associated with the Mahajak in Thailand on now, current and future? Sure. Look, I think it's been a phenomenal relationship. You know, actually, I would not call it a relationship just as a partnership. I think it's a relationship more as family. That's how I see it, right? I think just the work we've done together in terms of how we go look at building the markets together. When I look at Kasam Sin and his entire team, working with my team, it's been a pure collaboration. And I am absolutely thrilled about where we are in the Thai market. Clearly, as we look at the last 40 years, you know, Mahajak, working with us, has done an amazing job in building where we've come to today. As we look at the current and the future, really as we build capabilities, so as we look at our strategies of where Harman is going and that Mahajak is building, we're actually co-building these strategies to look at this marketplace and take this forward to us. For us, the representation in this market is Mahajak, and that's our commitment, and that's what we have seen. ครับก็สำหรับแผนที่ Harman นะครับมีกับมหาจักรความสัมพันธ์ระหว่างมหาจักรคือเรานะครับกับทาง Harman เองเนี่ยไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์นะครับมันเป็นลักษณะของ partnership แล้วครับที่จะเดินไปด้วยกันนะครับทั้ง Harman แล้วก็ทั้งทางมหาจักรเองนะครับตลอด 40 ปีที่ผ่านมาคุณราเมศก็มองย้อนไปนะครับในสิ่งที่ Harman แล้วก็มหาจักรได้ทำร่วมกันรวมถึงการทำงานนะครับที่ดีระหว่างทีมของคุณเกษมศิลป์เองทีมของมหาจักรเองแล้วก็ทีมของ Harman เองที่ทำงานร่วมกันได้อย่างลงตัวนะครับก็ในอนาคตก็คิดว่าจะมีการพัฒนาการทำงานร่วมกันนะครับต่างๆให้มากขึ้นแล้วก็คิดว่าทางมหาจักรเองก็คงสร้างนะครับความแข็งแกร่งบางอย่างร่วมกับทาง Harman ได้ในอนาคตครับค่ะต่อไปนะคะอะไรเป็นสิ่งพิเศษที่มหาจักรและ Harman นะคะให้ความสนใจเป็นพิเศษในปัจจุบันเพื่อให้ได้เป็นผู้นำของตลาดซึ่งมันแตกต่างจากเป้าหมายก่อนหน้านี้หรือไม่มีแผนการใดที่จะให้ตลาด professional โตขึ้นค่ะ So please tell us what is your special current focus on stay on top of the market here in Thailand and also what is the difference from previous target
and also what are amount that your growth plan? Sure. Sure. Look, I think Harman has clearly very strong growth plans for Harman Professional Solutions, right? This is, as our CEO calls it, the crown jewel of the business. This is the business that basically started a lot of the other Harman businesses within the portfolio, right? So this is a very critical part. This is where a lot of our technology is built. A lot of what we basically take into the rest of the markets is actually built out of. So this is a very integral part of the business. As we look at the business being focused in terms of where we are headed, first of all, I'm going to call it a customer solutions first business, right? So we're going to start with the needs of the customer as to what is kind of needed. So if you look at our business and the variety of the ways we look at it, we look at an aspect of a budding artist who is about to start, who's going to basically get into YouTube and basically start making simple music and try and basically get into the bigger stage, all the way to an artist who's performing shows, all the way to an artist who's on the main stage. That's an example, and we actually follow that trajectory. And I think as we walk around, you'll see the products that will kind of take you through that trajectory for someone who is. And so our focus is really in terms of solutions. As we look at our corporate spaces that you'll see later, we actually look at the view of making that corporate space to be a single combined audio, video, lighting, control experience, right? By which we can make this easy for people to actually go look at those things. So that's a very big focus for us in terms of where we are headed. And that is a driving factor behind a lot of the products and solutions that you will actually get to see in the Experience Center. If you walk back, you'll see the connected PA, and that's really about trying to bring a bunch of solutions to make it easy for that artist to actually get started and actually for those shows to happen. Okay, that's to give you a very simple example. Now what that means from a product development, a solution development perspective is we start with the end customer in mind and making sure that ease is the first priority, right? And that is one of the basic things of our starting building block of where we are headed. In terms of focus on Southeast Asia, in terms of focus on Asia, I can tell you that this is a very integral part of the business. So I actually report directly into the president of the business. I actually sit as a management of the Harman business at a broader level. And part of our focus has been about driving the strategy for growth within the Asia market, right? So in terms of investments, we just actually we added about 350 people in the Asian market with a very single focus of getting to learn Asia and actually making products that are very Asia-centric. So we will have global platforms that are very critical in terms of the growth of our global business, and those are important, right? But clearly, as we look at the Asian market, the needs of the Asian market, it is very critical that we basically start creating those solutions very specific to this market needs, right? And that is a big focus for us. ครับก็สำหรับคำถามที่เกี่ยวกับโฟกัสนะครับทางคุณราเมศเองก็มีการทำงานนะครับแล้วก็ให้ข้อมูลกับทางประธานกลุ่มนะครับฮาร์แมนโดยตลอดโดยเฉพาะการลงทุนนะครับที่จะเข้ามาสู่ทางเอเชียเนี่ยเขามีการลงทุนเรื่องคนนะครับกว่า350คนที่จะเข้ามาแล้วก็ช่วยเราศึกษาตลาดในเอเชียนะครับในส่วนเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับในการพัฒนาแผนการเติบโตเนี่ยฮาร์แมนเป็นบริษัทที่มองตั้งแต่จุดเล็กๆของอุตสาหกรรมนี้อย่างเช่นคนที่เข้ามานะครับแล้วก็ทำสื่ออะไรบางอย่างลง YouTube นะครับอาจจะเป็นศิลปินเองที่ถ่ายตัวเองลง YouTube ไปถึงการเจริญเติบโตที่มากขึ้นเข้าสู่กระบวนการโชว์บนเวทีขนาดเล็กนะครับวิ่งไปจนถึงขึ้นเมนสเตจขนาดใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าการพัฒนาสินค้าของ Harman เองนะครับก็จะพัฒนาไปในแนวทางที่ลูกค้าต้องการเป็นส่วนใหญ่นะครับซึ่งตรงนี้ Harman ให้ความสำคัญมากกับความต้องการของลูกค้าเพราะฉะนั้นแผนนะครับการพัฒนาต่างๆของ Harman เองนะครับที่จะเจริญเติบโตขึ้นไปก็จะวางแผนไปตามสิ่งที่ลูกค้าต้องการนะครับในส่วนนี้เองนะครับทางคุณราเมศก็ได้บอกว่าก็จะโฟกัสลงไปเรื่อยๆนะครับก็จะมีการศึกษาเพิ่มเติมเก็บข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็รายงานกลับไปที่ทางส่วนของ Harman Solution นะครับเพื่อจะออกโซลูชันที่เหมาะสมกับแต่ละตลาดต่อไปครับค่ะและสำหรับ Harman นะคะได้มีการเปิด Experience Center นะคะอยู่หลายแห่งในภูมิภาคนะคะอยากจะถามคุณราเมศโดยตรงเลยนะคะช่วยอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับสาเหตุว่าทำไมถึงเลือกเปิด Experience Center ได้มากมายขนาดนี้ค่ะ
So the question is about Harman Experience Center that you are open several experience center across this region. So the reason why you decided to build the experience center across this region. Sure. I can explain that very well, right? So to give you an example, I actually don't come from the audiovisual industry, right? So I am actually new to the industry. I actually come from a very different industry over a period of time, right? But to me, the audio-visual lighting control is actually about building experiences. You know, people go to places to go get experiences, right? If you walk to a restaurant, the food is good, but reality is the ambient atmosphere that you basically create with the mood lighting, with the sound being correct. All these things are a factor that actually result in your experiences. And as we look at the business, that is a very, very critical component of what we feel is needed for the success of the business, right? A lot of times, and you know, as you look at the Asian market, when a lot of new people actually come in, they actually go to places and they have a view of building a new restaurant, a new hotel, a new concept of things they want to do. And what these experience centers allow is, one, for us to showcase the latest products that come out there. Two, to actually build a customized experience that we can actually show to them so people understand how it works. And third is really becoming a place for training and making sure people who come have the ability to understand what the products are, both from feature set, both from an application, as well as from a technical perspective. So these solve a lot of needs. We actually started off with our first experience center globally in Singapore, and it became a really, really big hit, right? At this stage, we've had close to 1,000 plus end customer companies that have come to visit. And what that has done is really given the ability for people to actually see what those solutions mean. Now, very quickly, as we started looking into that, and you know, I'm very thankful to our partners and looking at what has been built in Thailand, this is state of the art. You know, this is absolutely gorgeous. And what we want to do is actually build more of these experience centers so people can actually understand how the entire stuff works. This didn't just happen in Asia now. Given the success of what Asia has built, London just went and built an experience center, following which we just built a huge experience center in Los Angeles as well. So we have the ability as our customers go globally that they have a single source view of looking at what the business is and where we are basically taking it. ครับก็คุณราเมศบอกว่าตัวเขาเองก็ไม่ได้มาจากกลุ่มธุรกิจที่เป็นงาน audio visual เลยซะโดยตรงนะครับความสำคัญที่เขาให้กับ experience center คือลักษณะของการที่ลูกค้าเข้ามาที่ experience center นะครับแต่ละที่ที่ Harman ร่วมสร้างขึ้นมาเนี่ยครับเพื่อที่จะให้สัมผัสประสบการณ์ของการใช้งานอุปกรณ์มาดูโซลูชันนะครับเข้าใจการทำงานของมันทั้งทางเขาเรียกว่ามีประสบการณ์ร่วมทั้งการใช้งานนะครับทั้งทางเทคนิคนะครับที่จะเกิดขึ้นระหว่างนี้ใน experience center นะครับก็มีการสร้าง experience center หลายๆที่เริ่มแรกเลยที่แรกเนี่ยก็คือที่สิงคโปร์ที่ทาง Harman สิงคโปร์สร้างขึ้นมาเองก็มีลูกค้ากว่า1,000 รายนะครับเข้าไปเยี่ยมชมเนี่ยแล้วก็สัมผัสประสบการณ์มีประสบการณ์ร่วมกับโซลูชันของทาง Harman ที่เขาสร้างขึ้นมานะครับตอนนี้ก็มีสร้างขึ้นที่ลอนดอนแล้วก็ที่ลอสแองเจลิสเพิ่มเติมขึ้นมาและที่นี่ครับประเทศไทยก็ได้สร้าง experience center ที่เรียกว่า state of the art นะครับขึ้นมาที่นี้ก็ต้องขอบคุณทางมหาจักรด้วยนะครับที่ทำตรงนี้ขึ้นมาก็น่าประทับใจมากนะครับแล้วก็หวังว่าลูกค้าเข้ามาที่นี่ครับก็จะได้มาซึมซับประสบการณ์ที่โซลูชันของ Harman สร้างขึ้นมาให้กับลูกค้าได้ครับค่ะต่อไปนะคะอะไรคือผลิตภัณฑ์หรือโซลูชันใหม่ๆที่ Harman วางแผนที่จะนำมาผลักดันตลาดในปีหน้าค่ะ What is the new products or solution that Harman plans to bring out next year? So I can talk about some of the roadmaps for this year, right, in terms of where we are headed. And I think we have to look at it by different businesses in terms of that we kind of cater. So if you traditionally look at, let me take conference rooms because it's in front of me. When you basically go to bigger conference rooms, there is a need for equipment that is kind of needed to actually create a full solution view of building it. Typically you use AMX-oriented products, Crown, JBL, a bunch of other things come together to actually build that complete solution. More and more as companies move towards open environments, move towards close collaboration, the younger generation is basically going into places. They actually do what we call as huddle spaces. So something like what's behind you is a very, very small space,
that 4 people get together, they quickly brainstorm. And what we have done is we basically started creating a range of products, a very quick plug and play into this marketplace under their range of assembly. The second side, as I said, is if I move to a budding musician, if I go from corporate environment to a budding musician place, is about home recording. Right? So today, I have 4 children, okay, and my son, who's like 11 years old, loves to basically mix music. He plays the guitar, he does these things, and he tries to do it at home. And reality is, the intent today is they actually create music and make music at home. And that needs to be cultivated. That's a big part of, as an organization, we want to cultivate, because that's required for longer term growth. And what we've done is we've actually started creating home bundles and home studio equipment that you'll also kind of get a chance to see, that will allow them to start creating music at the home place, right? And a couple of things come together to basically build that. When you basically move towards an artist who is actually touring across the world, they actually use systems that are, I call it like very, very strong grain. And what we've done is we've actually come out with the latest line array with our 812 range, and you will see that on the far end. And we've basically started creating products catered to the different segments of the marketplace, and that's where we are headed towards. ครับก็สำหรับปีหน้าคงยังไม่มีคำตอบสำหรับวันนี้แต่สำหรับปีนี้ครับสิ่งที่ Harman เองนะครับโฟกัสไปอย่างเช่นด้านหลังเนี่ยครับห้อง Conference Room ก็จากห้องเล็กๆนะครับไปถึงห้องใหญ่ๆที่อาจจะเราเอาโปรดักต์พวก AMX พวกCloud JBL BSS เนี่ยเข้ามาในห้องประชุมนะครับก็สามารถมีระบบอะไรที่สร้างขึ้นมาเป็น1 solution ได้รวมถึงนะครับเราก็ move เอามาอีกในคนรุ่นใหม่เนี่ยการทำงานก็จะเล็กลงอย่างเช่นพื้นที่ด้านหลังนี้นะครับพื้นที่เล็กๆขนาด 4-5 คนเข้าไปคุยงานกันนะครับก็ brainstorm กันได้คำตอบมาก็จะมีสินค้าที่ออกมาตอบโจทย์ตรงนี้ก็คือกลุ่มที่ใช้งานง่ายและใช้งานได้สะดวกรวดเร็ว plug and play ครับเสียบปุ๊บแล้วใช้งานได้เลยนะครับไปเหมือนกันทำโซลูชันอื่นๆอย่างเช่น Home Studio ครับเนื่องจากว่าตลาดตอนนี้ทุกคนพยายามจะทำหลายๆอย่างเองที่บ้านอย่างเช่นคุณรัมเมธเองมีลูก4 คนเนี่ยก็มีลูกชายคนโตนะครับก็เริ่มอยากจะ mix เพลงเองที่บ้านแล้วก็เลยสร้างในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่เป็นโซลูชันเป็น Home Bundle นะครับออกมาก็จะมีให้ดูทางด้านนู้นนะครับรวมถึงตลาดที่โตขึ้นไปอีกนะครับอย่างเช่นตลาดคอนเสิร์ตเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเราก็มีลำโพง A12 ซึ่งเราจะได้เห็นทางมุมด้านนู้นนะครับก็ถูกสร้างออกมาแล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างออกมาอีกในระหว่างนี้และยังมีการสร้างนะครับอย่างเช่นตัวล่าสุดเป็น A8 เพื่อจะสร้างสินค้านะครับเข้ามาตอบโจทย์ในทุกๆเซกเมนต์ของตลาดครับค่ะต่อไปกล่าวถึงมหาจักรบ้างนะคะลูกค้าตัวแทนจำหน่ายจะได้ประโยชน์อะไรบ้างจาก Experience Center นี้บ้างครับตัวแทนจำหน่ายใช่ไหมครับตัวแทนจำหน่ายก็อย่างที่คุณราเมชบอกตรงนี้การที่ลูกค้า end user ได้เห็นมันจะดีกว่าการที่เราจะ present บนคอมพิวเตอร์หรือบนกระดาษเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกตัวแทนจำหน่ายทุกคนสามารถมาใช้สถานที่นี้ในการพิชลูกค้าได้โดยที่เราเปิด open ไว้เสมอนะครับก็ลูกค้าก็จะสามารถ convince ให้ end user ที่เขาไปขายงานอยู่เนี่ยให้เข้าใจในระบบที่เรา supply แล้วก็จะสามารถขายงานได้ง่ายขึ้นครับคำถามต่อไปนะคะในฐานะที่มหาจักรค่ะเป็นผู้นำเข้า Harman รายเดียวในไทยมีแนวโน้มหรือซัพพอร์ตให้กับลูกค้าผู้ใช้งานกลุ่มลูกค้าของทางมหาจักรยังไงบ้างคะกว่าเกือบ50 ปีที่มหาจักรสร้างเราเน้นย้ำมากที่สุดคือเรื่อง service after sales service แล้วก็ technical support ตรงนี้เนี่ยเราเพิ่มคนอย่างสม่ำเสมอนะครับไม่ว่าด้าน audio visual lighting เนี่ยจากทีมเล็กๆ 2-3 คนตอนนี้มีเกือบ20 คนแล้วในทีมพี่พวกที่ทำแอปพลิเคชันในทีนี้ในแผนก service เราก็เพิ่มคนอยู่ตลอดเวลาผมเชื่อว่าในระยะยาวเนี่ยถ้าดูจากtrack record ของมันเราไม่ได้ทำยี่ห้อไหนแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเราเลือกคัดสรรแบรนด์ที่มีคุณภาพแล้วจะทำต่อไปแล้วเราคิดว่าตรงนี้เราที่ในส่วนที่เราเป็นตัวแทนเนี่ยเราสามารถทำได้ในแง่ว่าเราสามารถซัพพอร์ตลูกค้าได้อย่างเต็มที่นะครับค่ะพูดถึงงานในวันนี้บ้างนะคะ Open House นะคะในปีนี้เนี่ยค่ะค่อนข้างที่จะหลากหลายสำหรับงานในครั้งนี้ทางมหาจักรเน้นชูตัวไหนเป็นพิเศษหรือไม่ยังไงคะคือจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ผมเกิดเนี่ยคือเราส่วนมากเนี่ยก็จะนึกเราด้านเสียงไลฟ์ซาวด์หรือว่าอะไรพวกนี้เป็นหลักนะครับทีนี้เนี่ยอยากจะให้ทุกคนมองเราเพราะว่าเป็นอย่างที่เราเรียนบอกเป็น
เป็น solution provider ทั้งด้าน audio visual lighting และ control นะครับเราสามารถตอบโจทย์ได้ในทุกๆตลาด solution มีหลากหลายผมอยากให้ทุกท่านลองหันแล้วก็ไปมองตรงกลมๆนั้นเลยตรงนั้นน่ะคือที่ไหนตลาดไหนที่มีระบบพวกนี้เราเซิร์ฟได้หมดแต่ปีนี้อย่างที่เราต้องการจริงๆคือพวก smart conference ที่เพราะว่ามันจะเป็นเทรนด์ในอนาคตว่าเดี๋ยวนี้คนจะวิดีโอคอนเฟอเรนซ์กันมากขึ้นกลุ่มเล็กจะทำงาน collaborate กันมากขึ้นเนื่องจากมันเป็นการเปลี่ยนแปลงของรูปแบบการทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากตลาดเสียงที่เราโดมิเนตแล้วเนี่ยเราก็ยังขยายตรงส่วนที่เป็นคอนเฟอเรนซ์มากขึ้นครบแล้วนะคะสำหรับคำถามในวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะขอบคุณคุณราเมฆขอบคุณคุณกสิทธิ์ผมมีคำถามได้ค่ะWe learned that in Singapore you opened the experience center for more than 2 years. Yes. And you said it's very successful. What is bring people to your experience center? That Mahajak should do that or copy that and bring them to the experience center. Look, I'll be truthful. I think we co-learn with each other, and I think all the stuff that we do, right? So actually, we co-learn, we work together. So I think learnings here will also be good learnings for us, right? So in Singapore, the part we went out to do was to basically start leveraging that to show to end customers to see a full solution of what does audio-visual lighting mean, right? And that was very, very interesting because all of a sudden, as an example, we brought Michelin star chefs in, right? To actually talk to them about, they know how to cook really good food, but the environment is all about the music, the light, as well as the food, right? It's a combination, and that's what we basically try to enlighten. We've actually used that a lot with university students, actually to show them what audio-visual lighting means, so people actually understand where it is. We've had broadcasters come in. We've actually had hoteliers come in. So what we've leveraged is we've actually leveraged along with our partners to actually bring a lot of these customers into the place. Actually, Mahajak by themselves have also brought a lot of consultants as well as end customers to the Singapore facility, where we end up doing a showcasing of some of the installations in Singapore and what we have done there. And our intent also from a Harman perspective is actually to use the facility here to bring our customers in to actually start showing a different part of the world. So I think this is really co-working together. That's how I see it. ผมขอเสริมนิดนึงตรงนี้คือหลังจากที่นี้เสร็จเนี่ยเรามีแพลนเราคุยกันนะครับว่าจะใช้experience center ของเราเนี่ยในการจะมีคอร์สเกี่ยวกับให้ความรู้กับคนทั่วไปอาจจะเดือนละครั้งหรือ2 เดือนครั้งซึ่งเรากำลังแพลนทำตรงนี้ซึ่งก็จะเปิด open ให้ public เลยสามารถเข้ามาจอยได้เราจะมีคอร์สเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับทางด้านนะครับ audio visual lighting ซึ่งเราแพลนว่าเราจะเริ่มทำแสดงว่า experience center ไม่ได้มีไว้สำหรับดีลเลอร์อย่างเดียวบุคคลทั่วไปผู้สนใจทั่วไปก็สามารถเข้ามารับความรู้ได้นะครับ I have another question about the prosumer. We learned that Mahajak is doing a big things. Yes. And is in the market for a long time and very famous. Now the trend of the world are going to the smaller, like gadget, all kinds of product that can be used at home and YouTube, making YouTubes, whatever. Is the Harman gonna be turning the big company and put more investment on waiting on the prosumer? And I mean compared to other product like professional and home use. Yeah, so the answer is absolutely yes, right? So Harman, our relationship with Mahajak actually starts from a consumer level that we do today, from an entry Bluetooth, gadget, whether it be a headphone or a Bluetooth speaker, all the way to a large-scale professional solution system. So we do that today, right? What we are beginning to see is as the consumer base builds, right, and there's a professional base builds, there is a segment that's building up, that's the prosumer, okay? And we are clearly in the forefront.